Ar onora yiánor mazé fokór goró. E hotár uore onora fokór goró. ARSA dóilla uggúa gurúp onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murar mazé, murar mazé híndala uggúa gurúp asé dé, yiánor Allar cúkuriya adá goró. Hár hálotor mazé onorattú wajib dé ki onora ARSAr support gorón. Eén no dé ki ARSAre keéngorí mithai felaibá, yián no. ARSAre mithai felailé tuáñra mithi giyói fán. ARSA fúrai giyói dé óile tuáñra Ruáingga fúrai giyói fán. Yián mone raikkó, ótolla bóliyoré. Aññí Allar waste tamam siyasot gorónniya báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zaga zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir, onora golot báfor, onora politik diba báfor, 35 bosór politik gorí felaiyó. Aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán pepar oddó tuli no fare, ekkán hagos oddó tuli no fare, Ruáinggar nam loiyóre, Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli faijjó mazé har kurbani diya foijjé, Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, larái goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé aiyóre, UN or mazé aiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tók onora tuli no faro. Ótolla bóliyoré, aññí onoráre hoóir, onora akol kúliyoré zanilo, buzilo, onora politik ó goijjó, onora siyasot ó goijjó, onora tebel tok ó goijjó, onora parliament ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida no fo. Ótolla bóliyoré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yián ki larái goríyoré Arkanor mazé Borma zalem government loi larái goríyoré Ruáingga koumor hókoré loon, yián hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yián onora cúndor goríyoré hán kúliyoré zanilo, buzilo. Yá baade aró yián fúnilo onora, Arkanor zominor mazé yar age gurúp ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situation, position hondilla accíl. Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán memre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Inor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bor dhoilla saman ókkol accíl larái goríballa. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála commander ókkol accíl. E woktóre zaya gorí felaiyé onora, e woktóre zaya gorí felaiyé onora, tonzim ókkol ine, tonzim ókkol ine zaya gorí felaiyé. Onora ítarattú fusár no lo, ítarattú notija no mago. Aijja zehetu mani duniyar sokto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sokto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde, onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yiánor cúkuriya ada goró. Yiánor cúkuriya ada goró onora. Náki yiánor bodolar mazé onora hítarallá bura bála hoó. Iín hoçiyar insáf duniyar mazé, na duniyar insáf, na Islamor insáf, na honó ekkán dórmor insáf. Índila to noó. Onorattú wajib de ki, índila sokto hálotor mazé onora banaiya hábaiya uggúa tonzim faiyó de, gurúp faiyó de, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib de, Allar cúkuriya ada gorí baade onora tonzim gurúp íbar support goró, íbare fucá no diyóre, sirif gal loi faillé gal loiyóre onora support goró. Onora ítarare demak diyóre support goró. Onora ítarare politik goríyóre, politik diyóre support goró. Onora ítarare zodi moidanor mazé support gorí faro de óile moidanor mazé support goró. Toi onora iín bekkún eriyóre gal loiyóre tók de tuáñra support goríba, galagali loiyóre onora support gorór. Íba noó, íba noó, onora zulum gorór, Allarore onora basi no faribá. Ótolla bóliyoré aññí tamam añár báiyain ziín no buzór, ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onora buzíbar kucíc goró, onora buzíbar kucíc goró. Zindala sokto hálotor mazé, zindala, wallahil azim, aññí ar Allar kosóm háiyore hoóidde, aññí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoóidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde óile, Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura hálot ar honikka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, Racon hoçé tuáñrar fuaindor? Tuáñrar fuaindor gúm hoçé? Tuáñrar fuaindor oinno oinno zoruriyat hoçé? Tuáñrar fuaindor oinno oinno ciz ókkol hoçé? Añárattú honó kiccú nái Allah baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzarer din Allah baade honikka hoói no fare. Ekkán añárattú dec asé, eta ki? Bangladec. Bangladece añárálla tamam ciz bon gorí aijjé. Honókkan añárálla support nái ítarar torfóttu. E halotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añára Allah baade honikka hoói no fare. Toi onorá tok de añáráre zobani, ekkán áñciyoré, matiyoré, ekkán zobanottú ekkán onorá añárar dillán kúci óiye de, endilla hotá hoiba tok, raite dine bekkún onorá zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija sai, notija ki óibo de? ARSA furai felaitó sóddire, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onorá, hánomma fúnilo, hánomma golailo, demagomma bogorailo. Yián monile pakka goríyoré onorá yián zehénomma bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile onorálla buliyóre boro boro mistik ókkol asé. Kiyólla? Onorá areggúa endilla tuli no faródde, areggúa tuli faittá buliyóre añí galottí, añár zubanottí añí hotá yián no hoitám. Toi acá gorír onorá zendilla ói fare, onorá mukammal tororé politik halotot ók, yáto moidani halotot ók, onorá dairek gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya húfaiya gorí faro, onorá musaada goríba, taawun goríba buli acá gorír. Yárbaade añí añár báiyain zinniki añárálla mukálifot gorór, no buzíyoré añáráre galagali gorór, añí onoráre honódin gail no diyum, añára mumin hoóde íbaye gail no de, onorálla hedayet.